Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә, ауаажәларра политикатә аихшьаалатә программа «Алкаақәа». Ҳара ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы акрызҵазкуа ахҭысқәа, ишәгәалаҳаршәоит аҭоурыхтә хҭысқәа, рыӡбахә ҳҳәап Аԥсны ахьӡ аҭыгараҿы ақәҿиарақәа аазырԥшуа ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Нанҳәа 31, Аԥсны имҩаԥган ашахтиор имшныҳәа. Ари аныҳәа ԥасатәи Асовет Еидгыла зегьы иазеиԥшуп, избанзар, арацәа зегьы ирҭахын, есымша, зехьынџьара аекономика шьаҭас иамоу ауасхырқәа ируакуп. Аха иззымдыруа ыҟазар ҟалап, Тҟәарчалтәи ашахтиорцәа гәыԥҩык 31 шықәса раԥхьа ҳмилаҭ рхақәиҭратә қәԥара иаҿыз рыгәҭа ишгылаз. 1989 шықәса цәыббрамзазы изаамҭанытәиу агәынамӡаратә қәгыларақәа ирылагеит Қырҭтәыла Аԥсны имҩаԥнагоз аполитика иаҿагыланы. Цәыббра 14 рзы Гәдоуҭа ақалақь аҿы итәаны амлашьра иалагеит. Урҭ ирыдгылеит Тҟәарчалтәи арацәа ыҵхыҩцәа. Адгьыл аҵаҟа 11-ҩык ыҟан. Иаахәыҵымҵӡакәа ашахта аҵаҟа атәара агәаӷьрагьы уадаҩын. Уахыки-ҽнаки еиҳаны аусура ҟаломызт, аха амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз аԥсуаа рҭакразы Қырҭтәылатәи апрокуратура хада араҟа изҿыз ахьырхәратә уснагӡатәқәа раанкыларазы ашахтиорцәа адәахьы аҭыҵра мап ацәыркит. Урҭ ԥхьагылаҩцәас ԥызас дрыман арацәаҵхыҩ Мегон Аҷкадуа. Абжьымш рыҽны, ацәажәара зцәыуадаҩхахьаз аусуцәа ргәабзиара ашәарҭара ишҭагылазгьы, аԥсуаа иқәдыргылаз адҵақәа нагӡахаанӡа аҭыҵра иақәшаҳаҭымызт. Анаҩс, егьырҭ ашахтақәагьы аангылара иалагеит. Шәара дыжәбоит абри акадр аҿы Мегон Аҷкадуа, аамҭа иарааԥсахьоу, згәи зылақәеи рыла аҭоурых абжьы зырго ауаҩы. Аамҭагьы иаԥшаауеит иара афырхацәа, ҳаҭыр зықәҵатәу, изхацгылатәу, изыдгылатәу. Наградить Чкадуа Мегона Очаковича орденом Ахьӡ-Аԥша третьей степени. Президент Аслан Бжания. Абри ахьӡ ду, аџьабаақәа ижәбахьоу зегьы Аԥсны азыҳәан, иҟашәҵо азыҳәаны ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳаргьы, апрезидент ихьӡалагьы. Ари амчыбжьазгьы ҳдыргәырӷьеит ҳарбжьармчқәа рофицарцәа. Урыстәыла иоуеиԥшым ақалақьқәа рҿы иацҵан афбатәи жәларбжьаратәи арратә еицлабрақәа. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, раԥхьатәи амшқәа рзы атанктә биатлон аҿы иахьеицлабуаз дара ргәыԥ аҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит аԥсуа танкистцәа. Аиндаҭларақәа арра 2010 хыркәшан Пензатәи аобласт аҿы. Уаҟа иалахәын Аԥсны, Ермантәыла, Иран, Узбекистан, Конго, Лаос, Камбоџьа, Урыстәыла. Еицлабуан аибашьыгатә техника ахаҭабзиара ҳаракыла арҽеиразы, аиҭагара аус аҿы. Акомандақәа еицлабуан ахысгатә бџьар аимыхреи аибыҭареи рҿгьы. Арҭ аицлабрақәа есышықәса имҩаԥыргоит. Аԥҟарақәа шыҟац иаанрыжьит, избанзар, сынтәа раԥхьаӡа акәны иалахәуп Аԥсни Конгои Камбоџьеи. Рхы бзианы иаадырԥшит акомандақәа зегьы, иара аконкурс хықәкыс иаман рдыррақәа ргәаҭара, аибашьыгатә техника ахархәара ахьынӡарымпыҵаманшәалоу аилкаара, аԥышәа аимадара. Аицлабрақәа рҿы ахәаԥшцәа ирбеит акомандақәа рҳәоуҩқәа ршәашьа, ргәазыҳәара, аха аицлабра еицлаброуп, аиааира агеит Урыстәылатәи акоманда. Егьырҭ атәылақәа рхаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа раҳәон иаадырԥшыз алшарақәа рзы. Аҿар арратә зыҟаҵара бзиа рыҭараҿы ари зеиԥшыҟам еиндаҭлароуп ҳәа азгәарҭоит аконкурс аиҿкааҩцәа. Аԥснытәи арбџьармчқәа рхаҭарнакцәа рзы ари ԥышәаратә аамҭоуп, аҵараиурҭақәа рҿы ироуз адырра шьақәырӷәӷәатәын аус аҿы. Иагьроуеит алшара рбаҩхатәра аарԥшразы. Араҟа ихадароу Аԥснытәи арбџьармчқәа рҿы иҟоуп аҳәынҭқарра ахьчараҿы ҳзықәгәыӷша аруаа афицарцәа. Сынтәа адунеи зегьы зымҽхазкыз аҿкы чымазара иахҟьаны ашколтә ԥсҭазаара аанкылан ааԥынразы. Ашкол хәыҷқәа егьырҭ зегь реиԥш аҩны итәар акәхеит. Идыруп, урҭ рҵаратә программа рдырра ианыԥшит, аха уаҳа ԥсыхәа ыҟамызт. Уажәы цәыббрамза 1-азы иаатит абжьаратә школқәа рышәқәа. 152 ашкол аусура иалагеит. Џьарак Аҟәатәи афбатәи мчыбжьык иагханы иаатуеит, арҵаҩцәа зегьы ргәы бзиоуп, аҵара-ааӡаратә ус анагӡара иазхиоуп. Иааидкылан иаҳгозар, 2500-ҩык иреиҳауп актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа. Иҳамоу адырраҭарала аус адулара иаҿуп аҳәынҭқарратә аԥсуа бызшәа иақәнагахаша арҵагатә программа ҿыц. Уаҟа ишазгәаҭоу ала, ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рыҟны 80% рҟынӡа арҵагатә аамҭа аԥсышәала иҟалароуп. Иҳаҩсуа амчыбжь азы аҵарадырра аусхкаҿы ихҭысны иҟалеит Гагратәи актәи абжьаратә школ аԥсуа бжьаратә школ иагыз-иабзаз зегьы ҿыц ишьақәыргыланы аартра. Ҳахәаԥшып ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Абар, уажәшьҭа даргьы аныҳәа цәаҳәахьы иаарыԥхьоит, сынтәа урҭ 60-ҩык ыҟоуп. Актәи Б акласс. Акласс анапхгаҩы Дбар Лиана Заур-иԥҳа. Анаҩс хәыҷи-дуи ҽаанбзиала ҳәа раҳәо, аныҳәатә цәаҳәа аалыртит ашкол аиҳабы Ханна Гәынԥҳа. Ишәыдысныҳәалоит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Ишәзеиӷьасшьоит раԥхьа иргыланы агәабзиара, аҵара зцу. Аҵара, раԥхьа иргыланы аҵара. Аԥсшәа шьаҭас измоу, аԥсуа ааӡара згым, абриоуп аҳәынҭқарра аргылараҿы стратегиа хадас избо. Абриоуп ашкол аидеологиа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аҳәынҭқарра ашьаҟара зызуа арҵаҩцәа. Аныҳәа шьақәгылан ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рымчала еиҿкааз аконцерттә программала. Аҵара шықәс ҿыц напаркра инаваргыланы аҵаҩцәа еиҳагьы ргәалаҟазаара шьҭнахуан ашкол ахьырҿыцыз. Аныҳәа иазыркит ажәеинраалақәа, икәашеит, ишәаҳәеит. Ари аныҳәатә усмҩаԥгатә зхы алазырхәыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аҵара шықәс ҿыц алагара рыдиныҳәалеит аҵаҩцәеи, арҵаҩцәеи, аҭаацәеи. Ари амш егьырҭ амшқәа иреиԥшӡам, избан акәзар, шықәсыбжак ҵуеит ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ирымаӡамызт аҭагылазаашьа аҵара аиурҭа аҭыԥ рахь ааира, апандемиа иахҟьаны. Сара убыс шәасҳәар сҭахуп, иахьа хәыҷык агәҽанызаарагьы аҭахуп, аҳақьымцәа ирҳәоз арекомендациақәа иацныҟәалатәуп. Ус иҟоуп аҭагылазаашьа, уи аҭагылазаашьагь, ҳәара аҭахума, ҳара ҳаиааиуеит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьатәи аныҳәа ҟаларц азыҳәан аџьабаа збаз зегьы, аргылаҩцәа, ацхыраара ҟазҵаз Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадарра. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Чамагәуа Ҳараз иҭаацәа. Абри ашкол ҟаларц иацныҟәаз, аԥхӡы казҭәаз, зхы еимеигӡаз зегьы. Ҳәара аҭахума, иахьа сыла иабаз даара сгәы иахәеит. Дыҟамзар ҟалап ауаҩы згәы иамыхәо ари азы аҭагылазаашьа, аиашаз аныҳәа дууп. Даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит. Шәгәырӷьаат, шәыччаат, аамҭа бзиа Аԥсны жәлар, Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы рзыҳәан ԥеиԥшны Анцәа иҳаиҭаат. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аҵара шықәс рыдныҳәало ашкол ҳамҭас иазынижьит аҭыхымҭа. Даараӡа саҳәоит, иахьа идыргылаз шәара шәзы абри аҩыза ахан шәахылаԥшырц. Шәахаҵгыл, ишәылшо ала ишәыхьча, иахьынӡашәылшо шәацхраа. Иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ишәыхьчаша шәгәабзиароуп. Ирзеиӷьасшьоит шәырҵаҩцәа аманшәалара шәааӡараҿы ачҳара ду. Ашкол аартра иалахәыз хатә гәаԥхарала Ҟабардантә Аԥсны еибашьуаз реидгыла ахантәаҩы Сергеи Иахагоев аҵараиурҭа ҳамҭас иаиҭеит Аԥсны афырхаҵа, аҳәынҭқарратәи арратәи аусзуҩ Сулҭан Сасналиев ипортрет. Гагра ақалақь ауааԥсыра рзы иахьатәи аныҳәа даҽа ныҳәак иеиԥшмызт. Урҭ акыраамҭа иззыԥшыз ахҭыс ҟалеит. Хышықәса инарзынаԥшуа аинвестициатә программа инақәыршәаны аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥысуан ари ахыбраҿы. Ашкол шаарту азы ашаҳаҭра зуаз ацаха ҟаԥшь ԥиҟеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Мышьҭабзиала ҳәа ари ахыбрахь ршьаҿа неихыргеит аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Аҵыхәтәаны игеит зегьы ззыԥшыз раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Уи анаҩс аҵараиурҭа зыхьӡ аху Ҳараз Чамагәуа изку абарельеф аартын ашҭаҿы. Аныҳәа цәаҳәа ахыркәшамҭаз аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниеи аҵаҩцәеи агәаларшәагатә фотосахьақәа еицҭырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадырратә ԥсҭазаараҿы иҟалаз ахҭыс бзиа ҳаламцәажәакәа ҳзаҩсуам. Ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадырратә институт анапхгаҩы, ақыҭанхамҩа ҭҵаарадырратә доктор Лиосик Аиба Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәылас далхуп. Убри азы Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахаҭарнак Аҟәа дааны аԥсуа ҵарауаҩ инапаҿы ииҭеит адырга ҷыда. Лиосик Ианкәа-иԥа азҵаарақәа иаҳҭеит. Аҭакгьы ҟаиҵеит, аха зны шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит ҳазну аамҭазы ақыҭанхамҩа институт инанагӡо аусура иазку анҵамҭа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институт иқәнаргыло ахықәкы хадақәа ируакуп аҵиаақәеи ауҭраҭыхи ашәырқәеи ҭҵааны, иреиӷьу асортқәа алхны ақыҭанхамҩахь рыҭара. Ари ахықәкы наугӡарҭа аҭҵаарақәа мҩаԥгатәуп, иахьызҽызыԥсахуа аҳауа ианаало аҵиаақәа алԥшаатәуп. Аинститут аҟәшақәа ируакуп аефир ҟәшатә ҟәша. Иахьа уи функциас инанагӡоит ажәытә ҵиаақәа реиқәырхара. Ажәытә иҟарҵоз иреиӷьны иалырхыз, базиликума, геранума иҳамақәаз убырҭ, иацҳҵаз акы заҵәык Ҟрымынтә иаагаз ажәлақәа лаҵаны, лаванда, егьи иахьӡузеи, иҵегьы егьырҭ миата ҳәа ҳазҿу, ҟәлмиаҭа ҳҳәоит ҳара, убырҭ, рыҭҵаара реиқәырхареи. Иахьа аамҭак ыҟоуп, аха уажә даҽа аамҭак ҟалар ҟалоит. Иаҳҭаххар ажәлақәа, аҵиаақәа ашьапы аркны измоу уажәы, агерань ҳәа ҳазҿу уи шьапыла ауп ишцо, жәлала ицаӡом. Егьи абазилик уи жәлала ицоит, аха ажәла хумхыр, иажәыр, ҩышықәса, хышықәса нахыҵлак ашьҭахь ажәла ааӡом азыҳәаны есышықәса иҟаҵалатәуп. Убриоуп изысҳәо сара аиқәырхара азыҳәан ҳәа иҟаҳҵо аҵиаақәа рҭагылазаашьа абас иҟоуп уажәы. Аинститут иаҵанакуа анхамҩақәеи адгьылқәеи рҿы иааӡаны еихарҳауа ашәырҵлақәа маҷым. Абаҳчаҿы ирааӡоит хкы рацәала ашәырҵлақәа реиҭаҳатәқәа. Иаҳҳәап, шә-сортк ацитрустә шәырқәа ыҟоуп. Хәышықәса аус здыруло ашьапқәа рымоуп. Арҭ ахкқәа ирнаҭо аҽаҩра анҭаргало аамҭа еиԥшым. Акәамаҵамақәа зегьы наукала иҭҵааны, изааны, анхаҩы игәы иақәшәо асортқәа инапы иадыркыртә аҭагылазаашьа ҟаҵоуп. Аҵаа иаҳа изычҳауа ыҟоуп, акы, ҽаҩрала заанаҵ иҟало ыҟоуп. Урҭ зегьы нас уажәы, аӡәы иҭахуп, заанаҵ иҟало имазарц. Уи, аиҭаҳара инаркны аҵыхәтәан аҿыхраҟны днеиаанӡа, ишыҟаҵатәу агротехника ишахәҭоу зегьы иҩны, ирманшәаланы, ирԥшӡаны, иҟаҵаны, инаганы инапы иаҳаркыртә еиԥш абас аҭагылазаашьа ҳамоуп. Абри иааҳрыхәо, аԥыжәа змоу, иааиуа, зегь иреиӷьны иалаҳхыз асортқәа рызегьы, иара направлениела, культурала, ишьақәыргыланы иаҭаху агротехника ацыҩны, алыҵ иоуаанӡа ишнагатәу абри зегьы ирманшәаланы иаҳҭартә еиԥш еиҿкааны иҳамоуп. Аԥсни Ҟрыми ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институтқәа аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. 40 хкык ауҭраҭых жәлақәа уахьынтәи иааганы ирымоуп. Иаҳҳәап, анкьа Аԥсны иззымҳауаз аџьымшьы араҟа ааӡара иаҿуп. Ачернила ԥшшәы змоу, аџьымшьы, салатный лук ҳәа изышьҭоуп, иара аџьымшьы асалаҭқәа рзы еиҳа ицо, еиҳа, нас аԥшшәы зыҟоу, уи, ус изыҟоу, уи даҽа елементқәак амоуп азыҳәаноуп, уи агәабзиара азыҳәан иаҳа еиӷьуп ҳәа аҳақьымцәа иазырыԥхьаӡоит. Абас нас иҟоу ҳадгьыл аҿы ишанаало, егьи зегьы убри ҭҵааны, ирҭаххар, анхацәа абри ҳҭахуп ҳәа нас аибадырра ҳамоуп, ирыдҳгалашақәа ԥыҭк рацәаны иҳамоуп. Хышықәса раԥхьа иҿыцны Аԥсны иҭарҳаз шәыроуп абриллиант ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу ахәырма. Иара аагоуп Испаниатәи. Аҭҵаарақәа излаҳдырбо ала, ари ахкы егьырҭ раасҭа витаминла ибеиоуп. Гектарк еиҭаҳҳартә еиԥш еиҭаҳатә ҳамоуп убри ахәырма, красный бриллиант ҳәа иаҿуп ҿыцны. Уажәы иҳарҿиаз ҳамоуп, ҳа ҳҟны еиҭаҳҳар ҳҭахуп 500, 600 шьапы рҟынӡа, гектарк аҟынӡа, абри ахәырма еиҭаҳаны аԥхьаҟа акы, маташьҭ икынгьы ҟалоит, ҳаԥхьаҟа амахәқәа хыҵәҵәаны, ахҵәарахқәа ахьаҳго аблақәа рзыҳәаны. Ҩба, иаргьы ахымҩаԥгашьагьы ҳбоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зҽызыԥсахуа аҳауа анырра анаҭоит аԥсабарагьы. Иахьатәи аҳауа иашьашәалоу акы акәхеит ацәыкәбартә ӡаҵаҭәарала ауҭраҭых аарыхра. Зегьы рхылаԥштәуп, ихәышәтәлатәуп, адгьыл анализ азулатәуп. Ари аус аҿы анхаҩы ацхыраара ирҭоит аинститут аспециалистцәа хәыда-ԥсада. Анхаҩы ара ирдыруеит, иааиуеит ирацәаҩны. Аӡәы иҭахуп адгьыл анализ аҟаҵара. Аӡәы иҭахуп абри ачымазара изакәу сзеилымкааит, шәсыцхраа. Аӡәгьы мап ицәаҳамкыц. Рызегьы ҳрывагыланы, рызегьы ҳрацәажәаны, изакәу гәаҭаны, амахәқәа хыҵәҵәаны инааргалак араҟа алабораториаҿы игәаҭаны, иҩны иҟаҵатәу шыҟаҵатәу рыҭаны убас идәықәҳҵап. Иахьа аинститут аҿы аус руеит 70-ҩык аҭҵаарадырратә усзуҩцәа. Аҿар еиҵарааӡоит. Аԥсны анҭыҵ аспирантурақәа ирылганы иаауеит. Уажәазы ԥшьҩык аспирантурақәа ирҭоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишаҳҳәоз еиԥш, ҳара ҳаиҿцәажәеит ақыҭанхамҩа ҭҵаарадырра аинститут анапхгаҩы, ақыҭанхамҩа ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лиосик Аиба. Лиосик Ианкәа-иԥа, ишәыдысныҳәалар сҭахуп иҳаҳаз ажәабжь, агәахәара ҳнаҭеит, шәара шәалхуп Урыстәылатәи Афедерациа аҭҵаарадыррақәа ракадемиа лахәылас. Ари хҭысуп аԥсуа ҭҵаарадырратә усхк аҿы. Ари ус мышкала иҟамлаз хҭысзар ҟалап, ишԥаҟалеи Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиахь шәара шәыӡбахә аҳәара? Иҭабуп, иҭабуп. Ари ҽнакала, ҩымшала иҟалаз акәым, хәыҷык угәаламцәажәакәагьы ацәыргара хәыҷык ицәгьазар ҟалап. Аԥсны 1926 шықәса рзы даҭааит Николаи Иванович Вавилов ҳәа дыҟан, аҵарауаҩ дуӡӡа, еиҳаз даара имаҷын адунеи аҿы, адунеи аҿы ирдыруаз ауаҩы. Убасҟан, усҟантәи Аԥсны аиҳабы Нестор Аполлон-иԥа Лакобеи иареи иалырхит убри аҩыза аҭыԥ, абри усҟантәи аҳәынҭқарра ду Советский Союз, абри ҳАԥсны еиӷьыз классический субтропик ҳәа ирҳәо иазааигәоуп абри ҳаԥсадгьыл. Убри аҟынтә иалхын аҭыԥ, абри астанциа, еидыркыло астанциа, опытный станциа ҳәа иҟоуп, аԥышәарақәа ахьыҟарҵаша аҭыԥ. Иазоужьын аԥара, аҳәынҭқар Аԥсны аган усҟантәи алагьы, Урыстәыла аганалагьы. Убасҟан Урыстәыла еиҿкааны иҟан аҵиааӡаратә институт ҳәа иҟан. Убри аинститут иаман абри убасҟантәи ареспубликақәа иҟаз рҟны рызегьы, џьара ачарыц ахьаадырхәоз, џьара ачқәреи ахьаадырхәоз, џьара абра ҳа ҳҟны субтропикатә шаадырхәоз еиԥш, убри ахьаадырхәо, убрагьы ахьабалак ирыман рхатәы станциақәа. Убасҟан хәыҷык иубаратәы ауп, уажәы абра Мнас Хьема икәыду жәбоит, абри Советский Союз аныҟарҵа, адунеи аҟны ауаҩы иеидикыларан иҟаз, ажәлар акыр рҿаҵатәын, ирымаз усҟантәи анаука маҷын, зегьы азыҟаҵомызт, еидыркылон. Нас абарҭ астанциақәа аҟны асубтропик иатәыз Аҟәаҟа иааргон, агьырҭ дус иханало идәықәырҵон. Изхысҳәаауа, ари, абри, шьҭа уахәаԥшуазар, 100 шықәса инҭысуама уҳәо аҟынӡа, агьагамышьҭа иалагеижьҭеи. Ари амш, ари цеит убасҟан Аԥсны еиҿкаан даара ирацәаны, быжьба-ааба абас опытный станциақәа ыҟан. Нас ишыжәдыруа еиԥш, Асоветски Союз ду еилаҳаит, аибашьра ҳазҭыҵыз жәбоит усгьы. Иаанхаз аԥсаҭа шкәакәа Владислав Григорьевич убасҟан убас иӡбеит ихаан, абарҭ инхаз анхашәа-шьашәа иадҳәало аинститутқәа, аопытный станциақәа зегьы ааидкыланы, зегьы ааидкыланы, акы ҳҳәынҭқарра иахәаша, инхаз. Усҟан рызегь ыҟан ақырҭуа инапаҵаҟа. Абрахь Аҟәаҟа иалганы абрахь иҟаз ракәын. Ну, арҭ ықәҵны ианцоз, аҵәымӷ хнармыжьыз убап, иҟәаҟәаны, Иаанхаз ахәыҷқәа, аԥсуаа рыҷкәынцәагьы инхақәазгьы, нас абарҭ аурысқәагьы ерманцәа инхаз рҽааидкыланы, абарҭ аинститутқәа зегьы ааидкыланы иҟаҳҵеит, институт алаҳхит абри. Аха абазас иҟаҳҵеит амелиопытная станциа, Вавилон ихаан иҟарҵаз. Убри абазаҿы абарҭ рызегьы ааидкыланы иҟаҳҵеит, аидкыларагьы ҳалагеит. Излауа, аха убасҟан иҟан атематика Асоветски Соиуз азыҳәа. Аха ари аныҟаҳҵа, ҳара уи Асоветски Соиуз акәымкәа, ҳара ҳаԥсадгьыл иахәаша алхны. Убасҟантәи аусура иалагаз убри аахыс, значит, абри ианеиҵаҳкы аамышьҭахь, 10 шықәса хырхарҭас иҳаман излауала аиқәырхара иҳамоу. Аиқәырхара ауаа инхаз, ҵарауаа, аиқәырхара иара инхаз иааганы абри анаукатә материал ҳәа изҿу, убри иаанхаз аиқәырхара. Нас 2005 шықәса абиуџьет ҳаларҵеит. Абиуџьет ҳаналарҵа, убри инаркны ҳалагеит хәыҷы-хәыҷла анаукахь. Уаанӡа аиқәырхара ҳаҿымзи, уажәы убри еиқәҳархаз аҭҵаара ҳалагеит, абри хәба инаркны, аҳәынҭқаррагьы есышықәса аԥара ҳарҭо, нас иҟаҳҵаша еиқәдыршәо, хәыҷы-хәыҷла ҳарҭгьы излауаз ала, ари имаҷума, ирацәоума, амз ауаҩы акы дахьԥшны акы аниоуа, нас иусурагьы хәыҷык игәаԥло. Убри инаркны абас ҳалагеит. Нас сара адиректор ихаҭыԥала раԥхьа инеиҿыркааз инаркны, иахьа уажәраанӡа аус зуеит. Нас сцеит раԥхьа Шәача, иаҳа иаҳзааигәаз аинститут аҟны. Дареи ҳареи аикәашара ҳаҭыр ҳабжьаҳҵеит. Нас Краснодар, хынӡа сылшоз, нас Москва, нас Ленинград. Абарҭ аԥшь институтқәа усҟангьы ҳаимадан. Аинститутқәа шәара шәызҿу аӡахәааӡара, аӡахәааӡара, аҩыҟаҵара, абаҳча ааӡара. Краснодартәи ринститутқәа? Краснодартәи, Шәача абарҭ асубтропикатә институтқәа, убасҟан Шәача аинститут аҟны иаагеит, абра иԥхасҭахаҵәҟьоит ҳәа ақырҭқәа рнапаҵаҟа иҟаз иӷьычны ԥыҭк идәықәҳҵақәаз ауп уи еиқәырхара азыҳәан. Нас урҭгьы ргьежьтәын, урҭгьы хәыҷы-ҷыла иҳаргьежьит. Нас Ленинградгьы иҟан, головной ҳәа иҟоу аинститут, Всесоюзный институт растениеводства, адиректор даазгеит. Адиректор даазган исырбеит, абри Вавилов ихаан еиҿикааз абазаҿы ишыҟаҳҵаз аинститут. Излауала сшәыцхраауеит, иҳәеит. Нас даргьы ргәы иаахәеит, избан акәзар, уи амҩа зегьы иреиӷьын. Уи амҩа ҳазқәыз. Ишыжәдыруа еиԥш, убра иалырхыз ауп иахьа Аԥсны, мандаринума, ҵәоума, ҳаума, жьума, иахьа Аԥсны ауаҩы ихәо иҳамоу, убасҟан инаркны иахьа уажәраанӡа иалаҳхуп. Еиҿыркааз жәбоит шьҭа. Нас абарҭ аинститутқәагьы ирбеит, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Нас ашьҭахь аҿар рааӡара, акадрқәа. Усҟан абас иҟалеит, иаҳа иҷкәыноу, 50 шықәса. Уи анаука азыҳәа хәыҷык иҿагӡам. Ушьҭа дахыԥоит, дахыԥоит наҟ, да. Убри аҟынтә аспирантура аганахь ҳаиасит. Уажәы иахьа уҳәозар, абарҭ аинститутқәа еиқәхыцыԥхьаӡа, убра иалгахьеит, абарҭ аразникқәа направлениақәа рыҭаны, 15-ҩык, 17-ҩык аспирантура иалгахьеит, иахьа ԥшьҩыкгьы ҭоуп. Убарҭ рҟынтә 10-ҩык ирхьчахьеит Урыстәыла, 10-ҩык ирхьчахьеит адиссертациақәа. Рызегь ахырхарҭақәа хаз-хазны. Ахырхарҭа ҳара иҳаман, аганала ирханы. Аҿар рааӡара ушьҭа иуҳәозар, 150-ҩык ауаа аус руеит ҳаинститут аҿы. Убарҭ рҟынтә 77-ҩык аҵарауаа, егьырҭ аҵарауаа ирыцхраауа. Ҳарҭ адгьыл ҳадҳәалами, уажә ҳара ҳнаука мацара ҳахаҿу 50 десятина рҟынӡа иҟоуп. Уи аус адулалароуп. Ари аҵарауаҩы аҽакгьы иркны, нас агьигьы иҭиҵаауа, нас иахәҭоу иахәҭами, нас уи иуҩыроуп. Ҳрезультатқәа иҳауз абарҭ аинститутқәа рҟны иҭҳажьуан. Ҳусура рбаратәы иҟаҳҵеит, ҳусура. Убри инамаданы абас еиԥш азҵаара ҳәарада иҳазцәырҵуеит. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, иарбан ҳәынҭқарразаалак аҿы лахәыла захьӡ рҳәо ауаҩы, уи дызҿу аус аарԥшызароуп. Иҟаиҵаз алагала иара дахьынхо аҳәынҭқарра ианыԥшуа иҟалароуп, анҭыҵгьы аӡбахә раҳәо иҟазароуп. Ахьӡ злагеи Аԥсны ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәа ринститут? Уи аӡәы имацара ҟаҵашьа амаӡам. Уи аколлектив, абри сызлацәажәоз зегьы абри ҳколлектив иҟаҳҵаз ауп. Абри аԥаса ишысҳәаз еиԥш, ианырба еиқәҳархаз, иахьатәиала ҳазҿу, ҳамҩа ҳазқәу, иахьа иаҳааӡаз, абри зегьы анырба, дара аинститутқәа ирымаӡам ҳара иҳамоу. Дара распирантцәа ҳа ҳҿы иааны адиссертациа ҟарҵоит. Ҳаилахәны еицыҟаҳҵоит. Нас абас иубаратәы ауп иахьа, ҳара ҳаԥсны иҟамыз акультурақәа аагеит. Иаагап акиви ҳа ҳазҿу. Уи Аԥсны иҟаӡамызт. Ианаалт ҳакәым, уи сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа даара аекономика шьаҟны иаҵагылароуп уҳәаратәы ауп. Убри 20 шықәса са схала саҿуп убри, иҳаухьеит ԥшь-сортк адунеи аҿы иҟам, ицқьоу, ахәахәа ақәӡам абри аҵәеиԥш. Акы Аԥсны ахьӡаҳтәит, акы Аиааира ахьӡаҳтәит, акы Оҭҳара ахьӡаҳтәит, акы Гәылрыԥшь ахьӡаҳтәит. Уи акаталог Урыстәылеи адунеи аҿы идәықәҳҵеит. Акы Маҷара ахьӡуп, уи, нас, мужской сорт ҳәа иҟоуп. Убригьы ҳа ҳада аӡәгьы имаӡам. Нас шьҭа Урыстәыла аҿацә асубтропика аҟны ицеит, ирылалоит. Уи даргьы уамашәа ирбоит, дара рзыҳәа уигьы иҿыц культуроуп. Уи акы. Нас ишыжәдыруа еиԥш, абри мраморный клоп ҳәа афҩгара акаамеҭ иҟалаз, шәааи ҳара ҳауп раԥхьа ицәырызгари, раԥхьа иҟаҵатәу, дара абри ус иалагеит Аԥснытә иаанагин ҳәа. Аха уаанӡа ҳарҭ иҟаҳҵахьан апубликациа, ихынтәааз удырратәы. Нас убригьы ҳа ҳаамышьҭахь Урыстәыла даара пату ақәырҵеит аминистерство Урыстәыла, ҳарҭ аҵарауааи Аԥсни Урыстәылеи еицыҟаҳҵаз абри адырра. Нас уи ԥсыхәс иамоугьы амҩа иқәҳҵеит, ишыжәдыруа еиԥш. Ара машәыршәа иҟамлаӡеит зегьы, нас абри генетическая коллекциа ҳа ҳазҿу иахьа еиқәҳархеит. Ҳа ҳҟны ада џьарагьы иҟаӡам ари. Иуҳәап ацитрус. Иуҳәозар аҵәа, аҳа, атама, акиви, ажь, алаҳа, џьара ахәырма, ари уажәы сынтәа ҵыԥхцәа иаагеит, сынтәа раԥхьатәи иҳаут, красный бриллиант ҳәа иҟоуп, Аргентина заҵәык қыҭак аҿы иҟоуп, уаҳа џьаргьы иҟаӡам, Аԥсны ианаалт уамашәа. Уи зегьы уамашәа ирбоит. Ари зегьы, значит, нас иаҳмыҩуа ҳара астатиақәа Урыстәыла иҭҳажьуеит. Урыстәыла мацара акәым, ихаблак иаԥхьоит. Уи ирбоит. Акиви атехнологиа зегь ҟазҵаз ҳа ҳауп. Ԥшьба, монографиак сымоуп. Уи алоуп излаҟарҵо даргьы. Ирыхәо, изхысҳәаауа, анаука Аԥсны ишыҟаз ахәшьара арҭеит. Ари Лиосик изакәӡам ишыҟарҵа. Аԥсны ааглыхратә наука ахәшьара арҭеит аколлектив. Рыбзоурала, иашоуп. Ус анакәха, ҳалацәажәар сҭахын, уажәы ҳазҭагылоу аамҭазы гәҭакыс ишәымеи, иарбан проектқәоу аус здыжәуло ақыҭанхамҩа аҿиараҿы, шәзықәгәыӷуеи ҳаԥхьаҟа ҳқыҭанхамҩа, ҳаекономика аԥхьаҟа ашьҭыхразы? Иара абраҵәҟьа убри азы зҵаарак шәысҭар сҭахуп, иахьа ҳаицәажәара схы иархәаны, абри абжьысра иаҿу, аԥхасҭахара иаҿу ашәыртә программа шықәсқәак раԥхьа зышьаҭа шәкыз, убырҭ реиқәырхара азыҳәаны лшарақәас ишәымеи? Ишышәҳәаз еиԥш, даара программа бзиа ҳалагеит 2011 шықәса рзы, ианҵәеит 2017 шықәса рзы. Ианҵәеит зысҳәо убри ауп, убра иаанкылан. Абри 2011 инаркны 17 рҟынӡа, 1500 рҟынӡа еиҭаҳан Аԥсны. Быжь раионк рҿы 54 қыҭа, ақыҭауаа 2000-ҩык рҟынӡа абри апроект иаҵагыланы аусура иаҿын. 2017 шықәса рзы ҳара иҳаураны ҳаҟан авал ҳәа иашьҭоу абри ааглыхратә, иуԥхьаӡозар, 14 ахә ала, 14-тәи ашықәс ахә ала, 2017 ахә ала, 800 миллион инреиҳаны, 800 миллион, шәазхәыц, иҟалараны иҟаз. Аха убас иҟалеит, уажәы уахь салалар сҭахым, убас иҟалеит, аҿиара имоут аԥхьаҟа. Изҳәозгьы ҟалеит џьоукы, иабаҳҭаху ари? Иаҭахӡам. Аха аамҭа иаҳнарбеит ари еиӷьу проект шыҟамыз. Иахьагьы иҳадгыланыгь збом еиӷьу апроект. Убри аҟынтә фышықәса ҳцәцеит, егьит, аха ицаз цеит. Уажәы ҳгәы иҭоуп, иҿыцны ҳалагароуп апитомник. Апитомник захьӡу абри аҩны ныҟоуҵо, афундамент ҟоумҵакәа, иара узышьақәыргылаӡом. Убри иаҩызоуп апитомник. Иаҳзынхаз рацәоуп, иаҳцәыӡызгьы рацәоуп. Аха ишьақәургыларатә иҟоуп. Уажәы иара иҳамаз зегьы уахәаԥшуазар, абжакы хәҷык инахаҳәҳәо еиқәырханы иҟоуп. Уажәыгь даҽа хәҷык инапы адкылаз еиқәырхап. Аха егьырҭ адгьылқәа нымхеи, аандқәа кны иҟами? Абыржәы даҽа хәҷык сгәы иаанагоит, сынтәатәила, нас, ари ачымазарагьы ҳазҭанаргылаз жәбоит. Ауаҩы иԥсҭазаара зегьы раҵкьыс еиҳауп, аха ауаҩы иԥсҭазаара аниоулак акримфаргьы ҟалаӡом. Урҭ рыҩбагьы еицырҳәоуп. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит ҳаԥыхьаҟа аминистр, нас уажәы зегь раҳа угәы иаахәаратәы иҟоу, абри актәи аԥыза-министр иҩыза актәи ахаҭыԥуаҩы, ахаҭыԥуаҩы актәи министр, ақыҭанхамҩа, ари иаҵанакуа даара идууп. Нас ибзианы издыруаз дҟаҵоуп. Ақыҭа иалҵыз ақыҭатә аус ицаауан, идыруеит изакәу ахи ашьапи. Убри сгәы иаанагоит, даара иахәап абри ҳаԥхьаҟа ҳусқәа, сара даара гәыӷра сымоуп. Аицәажәарагьы ҳаман иареи сареи. Уи еиӷьу макьана егьыҟам, ҳамгьежьыр адагьы ԥсыхәа ыҟам ҳәа сеиҳәеит. Убри сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа ииашаны ҳаиҭадәықәлароуп. Ақыҭақәа анеиқәҳмырха, иагьа ҳҳәаргьы, иагьа аургьы, ҳхы ҳамжьап. Раԥхьа ақыҭа еиқәырхатәуп, ақыҭаҿы инхо ауаа рхы ныҟәыргаратә иҟаҵатәуп. Убри аныҟала, ҳаԥсуарагьы еиқәҳархоит, ҳбызшәагьы еиқәҳархоит, зегьы еиқәҳархоит. Аҩбатәи уажәы программа ӷәӷәаны иҳамоу аҿар ааӡатәуп. Аспециалистцәа ҳҭахуп. Ихуархалак, иахьа машәыршәа ак ҟауҵар ҟалаӡом. Адгьыл акы ааурыхар уҭахызар, иарбан дгьылу еилкаатәуп, анализ ҟаҵатәуп. Значит, ианаало, ианымаало, иаԥсоу, иаԥсаму убри аҟаҵара, инҵааны иҟоумҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Зны-зынла абас, абри аҩыза зны-зынла иаҳԥылоит, исзааиуеит аҷкәынцәа бзиақәа, уара даара шәыр бзиақәак ааҳхәан абра, аџьармыкьаҿы, цәгьала ибзиан уара, ҳагьҿалаӡом. Уара абри измышәхда сҳәан, Пятигорскынтә иааганы ирҭиуан, цәгьаны ибзиан рҳәеит. Абри, ари машәыруп. Машәырла иҟалар ҟалоит, иҟамлар ҟалоит. Уи машәырла ари абизнес унапы аналук, машәырла ҟамлароуп, ицқьаны ииашаны иҟалароуп. Нас абыржәы ҳмандаринақәа ажәытә еиҭаҳарақәа ииаӡааит шьҭа. Зегь шьақәыргылатәуп. Аҿыц ашьапы шьақәыргылатәуп. Ҳара иҳамоуп уажәы асортқәа, сентиабр инҵәо иҟало, убри инаркны, нас ашықәс анҵәара аҟынӡа. Уажәраанӡа ҳсортқәа уншҩы ҳәа иҳамаз, абри декабр азы ҳақәшәара ҳалагон, ақәшәара ҳанахьымӡақәагьы аӡын асы анауаз ыҟан. Аха уажәы сентиабр, уахәаԥшла, октиабр, ноиабр, декабр, хымз. Хымз иҟало, хымз аџьармыкьаҿы апродукциа ноугаратәы ианыҟала, уи, нас Урыстәыла уаагьы мандарина ҳа ҳада егьырҭ иҟало, аха ҳарҭ зегьы раҵкьыс аџьармыкьа бзиа ҳамоуп уа. Аха уи иҟалароуп, аԥаса 100 000 тонна рҟынӡа иҿырхуан, хотя бы 30, 40 нызқь тонн ҟало ианыҟала, абра ҳаштәоу иарго иалагоит. Убригьы абас абарҭ арҿыцра ҳалагароуп, аҿар рааӡара, аҩбатәи хәҷыҷыла ашьақәыргылара ҳалагароуп апитомник, абарҭ ҳадгьылқәа инханы иҟоу. Иҭабуп, Лиосик Ианкәа-иԥа, ҳаиҿцәажәаразы, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп шәарҭгьы абриаҟара инҭҵааны шәазҿлымҳаны шәахьааиз, уи ҳа ҳзыҳәагьы, ҳколлектив азыҳәагьы, сгәы иаанагоит, даара иҳамҭа дууп. Иҭабуп. Амчыбжьызтәи аихшьаалатә программа алкаақәа ахыркәшарахь инеит. Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.